Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite. La terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Entrez, couvrons-nous, prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait, car c'est lui notre Dieu, et nous le peuple dont il est le berger, le troupeau que mène sa main. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Béni sois-tu, Seigneur Jésus, agneau sans tache, toi qui enlèves le péché du monde. Béni sois-tu, Seigneur Jésus, agneau sans tache, toi qui enlèves le péché du monde. Béni sois-tu pour Jean qui a scruté la nuit, cherchant son bien-aimé. Il l'a entendu, sautant sur les montagnes, bondissant sur les collines, pour chercher la brebis perdue. Béni sois-tu, Seigneur Jésus, agneau sans tache, toi qui enlèves le péché du monde. Béni sois-tu pour Jean le Baptiste, qui a montré l'agneau véritable. Il a reconnu dans le sein de Marie l'espérance des nations, et son cœur a bondi de joie dans la puissance de l'Esprit. Béni sois-tu, Seigneur Jésus, agneau sans tache, toi qui enlèves le péché du monde. Psaume 8. Visite la terre, bénis-la de ton amour, sois l'espoir de toute chair. Viens nous sauver, viens Seigneur Jésus.
Seigneur notre Maître, qu'il est grand ton nom par tout l'univers. Majesté suprême et chantée, à l'élève d'enfants de tout petit, Tu opposes ton lieu fort à l'agresseur, pour réduire ennemis et rebelles. à voir ton ciel ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu fixas. Qu'est-ce que l'homme que tu en gardes mémoire? Le fils d'Adam que tu en prennes souci. À peine le fis-tu moindre qu'un Dieu, le couronnement de gloire et de splendeur. Tu l'établis sur l'œuvre de tes mains. Tout fut mis par toi sous ses pieds. Brebis et tous ensemble, les bêtes mêmes sauvages, Oiseaux du ciel et poissons de la mer, parcourant les sentiers des eaux. ô Seigneur notre Maître, il est grand ton nom par tout l'univers. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Visite la terre, bénis-la de ton amour, toi l'espoir de toute chair. Viens nous sauver, bien Seigneur Jésus. Psaume 131. Garde mémoire David, Seigneur de tout son labeur, du serment qui fit au Seigneur, de son vœu au puissant de Jacob. Point ne monterai sous la tente de ma maison, point ne monterai sur le lit de mon repos. Point ne donnerai de sommeil à mes yeux, et point de répit à mes paupières. Que je ne trouve un lieu à mon Seigneur, un séjour au puissant de Jacob. Voici, on parle d'elle en Ephrata, nous l'avons découverte au champ du bois. Entrons au lieu où il séjourne, observons devant son marchepied. Lève-toi, Seigneur, avec ton repos, toi et l'arche de ta force. Tes prêtres se vêtent de justice, tes fidèles jubilent de joie. À cause de David, ton serviteur, n'écarte pas la face de ton Christ. Le Seigneur a juré à David, vérité dont jamais il ne s'écarte. C'est le fruit sorti de tes entrailles, que je mettrai sur le trône fait pour toi. Si tes fils gardent mon alliance, mon témoignage que je leur ai enseigné, leurs fils eux-mêmes à tout jamais siégeront sur le trône fait pour toi. Car le Seigneur a fait choix de Sion, il a voulu ce siège pour lui. C'est ici mon repos à tout jamais, là je siégerai, je l'ai voulu. C'est juste, je les bénirai de bénédictions. Ces pauvres, je les rassasierai de pain. Ces prêtres, je les vêtirai de salut, et ces fidèles jubileront de joie. J'affermirai la race de David, j'arrêterai une langue pour mon Christ. Je vêtirai ses ennemis de honte, et sur lui fleurira son diadème. Oh, gloire au Père
Cantique de Balaam, page 248. Lève-toi, Balak, écoute. Prête-moi l'oreille, fils de Zippor. Dieu n'est pas homme pour qu'il mente, ni fils d'Adam pour qu'il se rétracte. Et celui qui dit et ne fait pas, qui parle et n'accomplit pas. Il m'a chargé d'une bénédiction, je bénirai sans me reprendre. Je n'ai pas aperçu de mal en Jacob, ni vu de souffrance en Israël. Le Seigneur son Dieu est avec lui, chez lui retentit l'acclamation royale. Dieu le fait sortir d'Égypte, il est pour lui comme des cordes de buffle. Il n'y a pas de présage contre Jacob, ni de malédiction contre Israël. Que tes tentes sont belles, Jacob, et tes demeures, Israël. Comme des vallées qui s'étendent, comme des jardins au bord d'un fleuve. Que tes tentes sont belles, Jacob, et tes demeures, Israël. Comme des aloès que le Seigneur a plantés, comme des cèdres auprès des eaux. Un héros grandit dans sa descendance. Il domine sur des peuples nombreux, sa royauté s'élève. Il s'est couché comme un lion, comme une lionne, qui le fera lever. Je le vois, mais non pour maintenant. Je l'aperçois, mais non de près. Un astre issu de Jacob me vient chef, un sceptre se lève issu d'Israël. Oh, gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 145. Fille de Sion, tressaillez d'allégresse, il vient vers toi, son sauveur et ton roi. Fille de Sion, tressaille d'allégresse, il vient vers toi, ton sauveur et ton roi. Alléluia, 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 loue mon âme le Seigneur. Je vais louer le Seigneur tant que je vis, je veux jouer pour mon Dieu tant que je dure. Ne mettez point votre foi dans les pinces, un fils de la glaise ne peut sauver. Il rend le souffle et retourne à sa glaise, en ce jour-là périssent ses pensées. Heureux qu'il a l'appui du Dieu de Jacob et son espoir dans le Seigneur son Dieu. Lui qui a fait le ciel et la terre, et la mer et tout ce qui renferme. Il garde à jamais la vérité, il rend justice aux opprimés. Il donne aux affamés du pain, le Seigneur délie les enchaînés. Le Seigneur rend les aveugles voyants, le Seigneur redresse les courbés. Le Seigneur protège l'étranger, il soutient la veuve et l'orphelin. Le Seigneur aime les justes, mais détourne la voie des impies. Le Seigneur règne pour les siècles, ton Dieu aussi en âge en âge. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite
de saint Éphrem au IVe siècle. Le silence de Zacharie prophétise. Après le message de l'ange, une fois sorti du sanctuaire, Zacharie devait s'en faire le héros. N'ayant pas cru, il fut châtié. Au lieu d'être le héros par la parole, il fut le héros du message par son silence. En le voyant frappé du mutisme, le peuple put comprendre que ses lèvres avaient manqué de la garde nécessaire. La langue fut châtiée pour l'amendement de l'esprit. La vision ayant eu lieu au moment de la prière, le peuple put reconnaître qu'un don lui avait été offert. Mais comme il ne trouvait dans sa bouche l'action de grâce, le peuple sut aussi que Zacharie n'avait pas reçu le don. Il avait douté des paroles de l'ange. Personne, par contre, n'a pu douter de son silence. Il n'avait pas cru dans la promesse faite par l'ange, mais son silence, lui, provoque en nous la foi en la promesse. Le silence de Zacharie fut pour les autres prophètes et juges. Comme d'un prophète, il en apprirent la promesse. Comme repris par un juge, ils craignirent de la mépriser. Un heureux message avait été envoyé aux hommes, mais parce que le premier à l'entendre en avait douté, Dieu mit en lui un signe, de peur que d'autres ne l'imitent. Par ces signes, Zacharie suscita la foi que la parole claire de l'ange n'avait pas obtenue. En cette foi apprit à Zacharie la faute qu'il avait commise en doutant de la voix de l'ange. Muet, il ouvrit les oreilles des autres. L'ange, bouche de Dieu, n'ayant pas obtenu la foi, le rendit muet. Et c'est la tablette qui prit la parole à sa place. Qui est capable de comprendre toute la richesse d'une seule de tes paroles, ô Seigneur? Toi donc, réjouis-toi, puisque tu es rassasié par cette parole.
Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. Il y avait au temps d'Hérode le grand roi de Judée un prêtre du groupe d'Abia nommé Zacharie. Sa femme aussi était descendante d'Aaron. Elle s'appelait Élisabeth. Ils étaient l'un et l'autre de justes devant Dieu. Ils suivaient tous les commandements et les préceptes du Seigneur de façon irréprochable. Ils n'avaient pas d'enfants car Élisabeth était stérile et de plus, ils étaient l'un et l'autre avancés en âge. Or, tandis que Zacharie, durant la période attribuée aux prêtres de son groupe, assurait le service du culte devant Dieu, il fut désigné par le sort, suivant l'usage des prêtres, pour aller offrir l'encens dans le sanctuaire du Seigneur. Toute la multitude du peuple était en prière au dehors à l'heure de l'offrande de l'encens. L'ange du Seigneur lui apparut, debout à droite de l'autel de l'encens. À sa vue, Zacharie fut bouleversé, et la crainte le saisit. L'ange lui dit, « Sois sans crainte, Zacharie, car ta supplication a été exaucée. Ta femme Élisabeth mettra au monde pour toi un fils, et tu lui donneras le nom de Jean. Tu seras dans la joie et l'allégresse, et beaucoup se réjouiront de sa naissance, car il sera grand devant le Seigneur. Il ne boira pas de vin ni de boissons fortes, et il sera rempli d'Esprit Saint dès le ventre de sa mère. Il fera revenir de nombreux fils d'Israël au Seigneur leur Dieu. Il marchera devant en présence du Seigneur, avec l'esprit et la puissance du prophète Élie, pour faire revenir le cœur des pères vers leurs enfants, ramener les rebelles à la sagesse des justes et préparer au Seigneur un peuple bien disposé. » Alors Zacharie dit à l'ange, « Comment vais-je savoir que cela arrivera? Moi, en effet, je suis un vieillard, et ma femme est avancée en âge. » L'ange lui répondit, « Je suis Gabriel, et je me tiens en présence de Dieu. J'ai été envoyé pour te parler et pour t'annoncer cette bonne nouvelle. Mais voici que tu seras réduite au silence, et jusqu'au jour où cela se réalisera, tu ne pourras plus parler, parce que tu n'as pas cru à mes paroles. Celles-ci s'accompliront en leur temps. » Le peuple attendait Zacharie et s'étonnait qu'il s'attarde dans le sanctuaire. Quand il sortit, il ne pouvait pas leur parler, et ils comprirent que dans le sanctuaire, il avait eu une vision. Il leur faisait des signes et restait muet. Lorsqu'il eut achevé son temps de service liturgique, il repartit chez lui. Quelque temps plus tard, sa femme Élisabeth conçut un enfant. Pendant 5 mois, elle garda le secret. Elle se disait, « Voilà ce que le Seigneur a fait pour moi en ce jour où il a posé son regard pour effacer ce qui était ma honte devant les hommes. » Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Ô rameau de la tige de Jessé, Seigneur, laissez-moi tous les peuples, devant toi les rois se tiennent aussi long.
rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut. Dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois, ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. À moi qu'il cédait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchis de la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le savions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, on nommera prophète du Très-Haut. Tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras son peuple le salut, en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre, qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Si adressé pour tous les peuples, devant toi les rois se tiennent en silence, et les peuples se prosternent. Viens Seigneur, libère-nous, ne tarde plus. Viens Seigneur, viens nous sauver. Triadion, page 351. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Tout ce qui existe depuis est vers toi tout être, qui délivre ton univers, fait monter un hymne de silence. Saint immortel, aie pitié
comme nous l'avons appris du Sauveur, et selon son commandement, nous osons dire. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Par le signe merveilleux de la Vierge qui enfante, tu as fait connaître au monde, Seigneur, la splendeur de ta gloire. Aide-nous à célébrer le mystère de l'incarnation avec une foi sans défaut et dans l'obéissance du cœur. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu.